nakhudzidwa mmene kalata ya malemu Pope Francis imawerengedwa, kalata yokukhazikitsani kukhala bishop wa diocese ya Mzuzu. President Chakwera autitu anakhudzika izitu anayankhula kumwambo odzodza Bishop Yohane amene ali wa Mzuzu diocese. Kalata imene Pope Francis adalemba kumulembera Bishop Yohane inali yoti chanta tiye ntionere speech yonse imene wayankhula President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera. Tisayiwale kupanga like, comment, komanso subscribe. Your Excellency, Madam Malawi Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Kotanihara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Honor, Kumbo Hastings Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi. All the Cabinet and Deputy Ministers here present. Your Excellency, Most Reverend Gianluca Perishi, the Apostolic Nuncio to Malawi and Zambia. Right Reverend Bishop Martin Anwar Mtumbuka, President of the Malawi Conference of Catholic Bishops, MCCB, and all the bishops here present. The Reverend Father Peter Yohane Suzo Yirenda, the newly consecrated Bishop of the Catholic Diocese of Mzuzu. Right Reverend John Alphonsus Ryan, Bishop Emeritus of the Catholic Diocese of Mzuzu. Father Cyprian Ngoma, Chairperson of Organizing Committee, and all the committee members here present. All priests, religious brothers and sisters here present. Mr. Noah Msoya, National Chairperson of the Lady Council, and all the Catholic faithfuls here present. Your Majesties, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Mbero V and Ngwenyama Inkosi Yamakosi Goman V, Paramount Chief Chikulamayembe, all leaders of political parties here present, Honorable Joseph Chavula, Chairman of the North-South region of the Malawi Congress Party, and all the regional members here present. Councillor Monica Simwaka, Deputy Mayor of the City of Mzuzu, and all the councillors here present. Honorable Benex Mwamlima, Member of Parliament from Mzuzu Central Constituency. Distinguished invited guests, and this does include the bishops that we have acknowledged, but includes those from Zimbabwe and those from Zambia. Amayi ndi abambo. Mulungu akasankha munthu kuti akhale mtsogoleri, amakhala akudziwa zomwe akuchita, amakhala akudziwa zinthu zambuyo zomwe ife sitichedwa kuyiwala, amakhala akudziwa zinthu zatsopano zimene zilipo pano zomwe ife sitichedwa kuzimva molakwika, komanso amakhala akudziwa zinthu zamtsogolo zomwe ife sitimazidziwa nkomwe. Pachifukwa ichi palibe amene angamupose Mulungu kumbali yosankha atsogoleri. Ndiye ndifuna ndithokoze chifukwa ngakhale m'Baibulo zitsanzo zilipo zambirimbiri mmene Mulungu amachitira ndi atsogoleri monga adasankha Davide pakati pa anzake
komanso ena amene amaoneka kuti ngakhale kwa mneneri Samueli anali woyenerera m'maso mwake koposa ena, koma Mulungu ena wonsewo adawakana kukhala mtsogoleri chifukwa Mulungu anamuwuza Samueli kuti pa umunthu wathu timasankha mtsogoleri pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zimaoneka ndi maso, ngati mtundu omwe munthuyo amachokera, kapena mmene munthuyo amamvekera poyankhula, kapena sukulu yomwe munthuyo anachita, kapena ntchito yomwe munthuyo anagwira, kapena ubale umene tili nawo ndi munthuyo. Koma Mulungu ndiye yekhayo yemwe amadziwa mtima, mzimu ndi maganizo a munthu, komanso yekhayo yemwe amadziwa zimene munthuyo amachita, komanso kunena kuseri komwe zina zimene munthuyo sakhalako Mulungu amaziona. Ndiye Mulunguyo ndiye amasankha moona mtima. Ifeyo popeza sitimaona zomwe Mulungu waona, tikulimbikitsidwa kuti iye akamsankha munthu kuti akhale mtsogoleri, mbali yathu ndiye akuonetsetsa kuti munthuyo tizimupempherera, timulimbikitse, komanso timfunire zabwino. Ndiye ino Ambuye Yohane Nyirenda, ine kwanga lero nkukuthokozani povomera ntchito ya utsogoleri yomwe Mulungu wakupatsani. Kwanga lero nkukufunirani zabwino pa utumiki wanu. Kwanga lero nkukupemphererani kuti Mulungu asamalire mtima wanu, mzimu wanu ndi maganizo wanu. Kwanga lero nkukuyikizani m'manja mwa Mulungu. Nakhudzidwa mmene kalata ya Malawi Pope Francis imawerengedwa, kalata yokukhazikitsani kukhala bishop wa diocese ya Mzuzu, chifukwa sichapafupi kupatsidwa utumiki wotereyo. Ndikudziwa kuti nonse amene muli achikatolika mudakali mu nyengo yachisoni potsatira imfa ya Papa, ndipo imvani kuti ndine wopepesa pa chisoni chomwe chili pakati panu. Monga mmodzi yemwenso ndadalitsidwa ndi a Pope Francis pamene ndakumana nawo ku Vatican City mu August chaka chathachi, ndikhoza kuchitira umboni zoti apapa anali munthu wokonda kupempherera atsogoleri osankhidwa, ndipo ndili mchikhulupiriro kuti kumva mawu omwe anasiya apapa mchikalata chimenechi ndi chitonthozo chapadera, komanso chilimbikitso choti ntchito yomwe iwo amagwira popempherera atsogoleri omwe Mulungu watipatsa, nafenso titengepo gawo tiziwapempherera chimodzimodzi. Tikamachita zinthu limodzi, yeo chomene.